Meuf, j'ai une mauvaise nouvelle pour toi. Quoi? Vincent a rencontré une meuf. Quoi? Il est en couple. En couple avec qui? Il s'est mis en couple avec Jade. Jade, la nouvelle qui a débarqué hier dans la classe. J'ai changé ma bio Insta, j'ai mis qu'on était en couple. Moi aussi. Non mais c'est pas possible, ça fait 24 heures qu'ils se connaissent, nous ça faisait 1 an qu'on flirtait ensemble. Oui mais flirt d'1 an, meuf, tu trouvais ça normal, c'est trop long, il a fini par te friendzoner. Oh, je suis dégoûtée. Je suis désolée meuf, mais à trop attendre avant de se lancer et d'essayer, une autre meuf a pris la place quoi. Je le kiffe depuis 1 an, tu crois que c'est facile? Il te tendait des perches, tu les as jamais saisies. Mais j'étais timide, tu comprends ça? Le mec je le vois, je me décompose tellement il est beau. Pourquoi tu pleures? T'étais même pas en couple avec. Je vais le taper. Non non, stop meuf, il déconne. Sérieux, les meufs, c'est compliqué, hein. Respecte sa tristesse, c'est comme un deuil, elle allait au lycée juste pour le voir. T'es trop cute. On passe chez moi après les cours. Ah ouais, grave. Arrête de te faire du mal. Premier jour ensemble. Travail de groupe, Vincent et Luna, vous vous mettez ensemble. Quoi? On va reprendre là où on s'était arrêté. Vincent à côté de Luna. Ok. Reviens-moi vite. Il vient à côté de toi maintenant à l'attaque.